Chi teˇ hkui le, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yaꞈ nyi ha pa suhˉ 2 nyi, 9 ha pa, 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ la tuˬ ve 24 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ k'awꞈ meuˆ huiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh, mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ meuˆ huiˍ la ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Gu hehˇ leh faˍ taꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Ha pa suhˉ 3 nyi taˍ leh ha pa suhˉ 7 nyi, 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw, Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ hk'a gaˬ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh teˇ kaꞈ tiˉ tiˉ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh teˇ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนยางิ k'oˆ ve teˇ diˬ le, nawˬ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ le พายุโซนร้อนยางิ le chi teˇ diˬ meuˆ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ nyi ve law k'o, nawˬ le ไต้หวัน mvuhˇmiˬ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ nawˬ hpawˇ mawˬ peuˬ a ve law ceˇ. Hk'e te leh, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ 3 nyi taˍ leh 4 nyi, 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนยางิ k'oˆ ve chi teˇ diˬ nawˬ hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ aꞈ toˉ k'o maˇ heuˆ la lawˬ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ heh jaˇ ve laiˉ diˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ jaw k'ai laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ bon daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ laˬ heꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˉ awˬ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e laˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ha pa suhˉ 2 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ beh hoˆ taˍ ve le naˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ beh hoˆ taˍ ve ceˇ le. Maˇ oˬ ve จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก จังหวัดตาก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 70 เปอร์เซ็นต์ hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ taˍ leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ le chaw peuˬ aˉ leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law 100 ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ shu aꞈ kehˉ maˇ law mehˍ. 100 ve awˬ hk'aw lo 80 เปอร์เซ็นต์ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo 100 ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve hk'a cawˇ e maˇ law mehˍ. 100 ve aꞈ 80 เปอร์เซ็นต์ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo te caˇ muiˬ caˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi sheˍ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le. Ha pa suhˉ 3 nyi taˍ leh 7 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ gu heh leh faˍ taꞈ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Ha pa suhˉ 3 nyi law k'o shawˉ pawˍ yoˬ le. Gaˬ la paˇ neˇ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve, miˬ paˆ ce la ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu heh leh faˍ taˍ mehˍ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ leh awˬ luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ 23 จังหวัด ceˇ mehˍ le. 23 จังหวัด iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ k'ai peuˬ ceˇ. 102 อำเภอ, 121 ตำบล, 2277 hk'aˆ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ k'a iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ k'ai peuˬ ve lehˬ, 69130 yehˬ k'a ceˇ mehˍ. Leh chi hk'awꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a suh k'ai peuˬ ve kaꞈ, chaw a shaꞈ g'a suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˇ จังหวัด ceˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve, เชียงราย, สุโขทัย, พิษณุโลก, หนองคาย le hk'e te leh, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nuˇ awˬ แม่ริม hpawˇ kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui เชียงราย, สุโขทัย, พิษณุโลก hpawˇ tuˉ k'o, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la chehˇ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ mvuhˇ hawˉ k'awꞈ yaꞈ e ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ.